Upaw, hatag bi. Every bit helps, right? Thank you, Pao. Grabe. Butang yung mga upaw gitu eh. Hapit na siya maupaw, okay pa. Upaw! Hatag pa be. Oh, you poor unfortunate soul. Thank you, Pao. Ikaw, hoy, hapit na mahupaw. What a nice hairstyle. Nasa kilid tanan. Nasa ubos tanan, boss, ah. Leave me alone. Lo. Hatag, boss. It's all I have. Gabi, thank you, Pao. Gabi, gini mga upaw, eh. Wow, sinawa na pa. Hatag, be. I can spare a little. Buutan yung mga upaw sa ako, no. Gini mga upaw, yun. Mga buutan, dapat. Pao, hapit na malagas. Uy, gamay naman kulang. Hinlo naman na. Boss, hatag, boy. Buy yourself something to eat. Thank you, Pao. Tugkano yung upaw ba ng syudara, eh? Nice kay your style, upaw. Hatag, Pao, ba? Just a moment. Butan kayo yung upaw, gid, eh. Tugkano nila, eh. Nasubraan na trabaho, good. Awa, ay, Stress na kayo ka daw. Pao, hatag, Pao, ba? Alam mo, riwa ka dungo.